Ah, pas dans toi, arrive, mec, tu se fais les passes. Uuena ajaleidused, aur ja elekter. 19. aastasada on päris õigusega auru aastasajaks nimetatud, sest aurujõu tarvitusele võtmise läbi on inimeste elujärg ühe ainsama viimase aastasaja jooksul enam edenenud, kuid enne hulga aastasadade jooksul kokku edeneda jaksas. Aurujõud paneb nüüd vabrikute rattad käima ja masinad jooksma, raudterongid veerema ja aurulaevad liikuma. Šoti mees, James Watt, oli esimene, kellel korda läks aurujõudu, mille võimu küll juba varemalt tunti, masinate käima panemiseks korraldada. Sellest ajast saadik on aur inimese soov. Suurema revolutsiooniga. Leivanäljast riigikorra põhjaliku muutumiseni, naiste ja laste meelevaldsest surmariistus sõjavägede mässuni, selle oleme läbi elanud. Silmapilgul, nüüd ükski kogenud poliitikamees ei osanud oodata, kõigi revolutsiooni eeskujude kiuste, ilma barrikaadi romantikata ja lõplikult isegi võrdlemisi väheste ohvritega, nõnda on Vene suur revolutsioon mööda läinud. Nüüd seisame tõsiasja eest ja miski ei pane meid selles enam imestama. Venemaa revolutsioonilise liikumise 100-aastane minevik on nii kohutav verine, et tänapäev näeb kahvatu. Ja viimase 12 aasta närvipingutus on nii suur olnud, nii palju lõkendavad kirge ja kibedat pettumust pakkunud, et viimaks sihile jõudes seisukohta külma mõistuse valgusel võime hinnata. Kõige sellepärast ei ole revolutsioon veel lõppenud. See valuline protsess on alles alguses. Siiamaale on see olnud sihitud väljapoole. Siit peale peab ta muutuma sisemiseks. See on olnud poliitiline. Nüüd peab ta muutuma majanduslik kultuuriliseks. Seni on võidetud ainult eeldused selle suure revolutsioonile, ilma milleta riigipööre jääks ainult õue revolutsiooniks, dünastiliseks vahelduseks. Kuid Vene revolutsioon peab võidama võrrelda ainult Prantsuse suure revolutsiooniga. See ei tohi jääda riigikorra kukutamise raamidesse. See peab piirikeviks olema suurte ajaloojärkude vahel, nagu oli to revolutsioon ligi 130 aastat tagasi. Selles peituvad mitu korda suuremate majanduslikkude revolutsioonide idud, kui on seda maaorjuse kaotamine või orjade vabastussõda Ameerikas. Ja meie kuulemegi juba isegi vana kooli poliitikamehi kõnelevad suurmaapidamise lõpetamisest, eraomandusele hiiglamaksu alla panemisest, militarismi kaotamisest ja senise rahvuspoliitika lõplikust likvideerimisest. Kuid seda kaugemale ulatuvad ühiskondlikult tärksemate ja ägedemate kihtide nõuded, tungides kuni siiamaalse sotsiaalse korra juurteni. Poliitiline revolutsioon on jäänud ainult kooreks, kuid ühiskondliku mässu punane lõkke keeb. Ja miks mitte ei või neljas seisus praegu juhtiv osa peale mõelda, nagu tegi seda 130 aasta eest kolmas seisus. Revolutsiooni Saksamaal, kuid niisama peab see tulema Inglis, Prantsusmaal ning igal pool, kus aetakse rahvolkade kapitalistliku väljakurnemise, väikeravaste rusumise toorest asumaade poliitikat. Kodanik õpetus. Osahing Rahva Ülikool Tallinnas 1922. Mälestuseks
Kaitseväeteenistuse tunnistus. Sidepataljon, liik number 46. Auaste, reamees. Teine sidekompanii. Perekonna nimi. Tuuleveski. Eesja isa nimi. Jaan Jaanipoeg. Sündinud 27. septembril 1907. Kaitseväeline eriala. Varahoidja abi. Kas rivi või riviteenistuseks kõlbulik? Rivi. Elukutse eralus. Lukse. Tundaja teenistusse võetud Harju kaitseväeteenistuse komisjoni poolt 4. septembril 1928. Käesoleva tunnistuse kaotamise üle tuleb kohe teatada politseile vastavale portofelli kokkukandmiseks ja tunnistuse kaotamise kuulutamiseks tunnistuse kaotamisest kuulutatud riigi teatajad. Kuulutuse kulud kannab kaotatud tunnistuse omanik. Mobilisatsiooni korral kogunemiskohta ilmudes peab igal teenistuskohustusel olema omalt poolt kaasa võetud kaitseväeteenistuse tunnistus, kolme päeva toidumoon, lusikas, vähemalt 3-6 kõlblikud aastaajale vastavad kaitseväe, kaitseliidu või erariided ja saapad. Kogunemiskohta ilmumisel on keelatud joovastavate jookide tarvitamine ja nende kaasavõtmine. Et ära hoida rahvatungi, mobiliseeritavatel kodanikudel omaksed mitte kaasa võtta kogunemiskohta jaamadesse, sadamatesse ja nii edasi. Käesolev ümbrik kuulub avamisele ja sees olev leht võetakse välja ainult kaitseväringkonna ülema korraldusel.
või selle väeosa ülema korraldusel, kelle käsutuse kodanik tegeliku teenistuse ilmumisel määratakse. Ootused, lootused uue aasta lävel. Tänavune majasõber on sõjaaja laps. Verise vaenu sünged pilved on laskunud Euroopa kohal ja inimesed, kes on loodud üksteise vendudeks, seisavad relvastunud vastamisi, et külvata surma ja hävitus. Maakaart on muutnud oma nägu. Terved riigid on varisunud põrmu. Piirid nihkuvad uutesse kohtadesse. Rahvad rändavad välja sealt, kus nad on elanud pikki aastasadasid. Näib nagu polekski maailmas enam midagi püsivat, millele inimene võiks toetada oma meeleehtlikudes muredes homse päeva pärast. Üks siia maha jäätuna tunneb end inimese laps. Ei ole pääsenud tõsistest katsumustest ka meie maa ja rahvad. Torm, mis suhub üle kogu maailma, paiskab raskeid murdlained ka Maarjama pühale pinnale. Uued heitlused võivad seista ees meie tuleviku kohta palju otsustavama tähtsusega heitlused kui need, mis meie riigile rahval nii õnnelikult on jäänud selja taha. Eesti vabastamise esimese aastapäeva aktusel. Kehtna rahvamajas 21. oktoobril 1942 aastal. Esimene. Viisil B96. Issan, sa hämaral ajal, me vanemaid hoidsid. Raskustest läbi kulkoidule vastu meid kantsid. Näitasite, et otsia eelkes kurba ööd, vabaduse päikese poole. Vaba nüüd kodu ja rahvas on tihtide rannal, kuhu kõik soovid siis hõudsid, kui isama pinnal. Vaenlaste väed rõhuvad, hukkuvad käed, külvasid armuta surma. Kasvada tahame usus ja edasi jõuda. Üks meele vendlustele ligemal püüda, seks meie eel, vägevam sammusa teel, õnnistust alla meil saada. Kuri tuli, päikese ketas, Germaani ETS soomuskorpuse tunnud. Välja anda Der Reissensführer SS Hauptmann T3. Väljaandmise kohad. Saksa väljaanne Berliin, Valooni väljaanne Brüssel, Laami väljaanne Antwerpen, Hollandi väljaanne Der Haag, Taani väljaanne Kopenhaagen, Norra väljaanne Oslo, Eesti väljaanne Tallinn, Prantsuse väljaanne Pariis. Sissejuhatus. Ameerika eluviis. Ameerika ühtlus inimene, ameeriklaste upsakud, pavati, vere ja valiku väärtuste tunnetamine, valik, üks toost ikke, SS koostusliku säästmise põhiseaduses, mis läheb see korda meile eurooplastele, nakkus haigus, rikaste õigus, orientaalne atmosfäär, soo, vana ja uus Ameerika, juudi jareid. Heidelberg, lõvastav norm, naiste paradi. SS koostusliku säästmise põhiseaduses, 9. novembril 1937. Möödunud aastakümnete segadus pühkis Saksa rahvalt ära mitte üksi ainult omaduse pühamituse mõiste, vaid tegi sellega tihedas seoses võlgade tegemise mõiste ausaks ja igapäevaseks. Võitis 81-86.
12 mees sees, 10 neist olid relvastatud automaatidega, 2 käsikuulipildajatega. Tulid, blokeerisid siin soojaku. Need mehed, kes olid tee peal, 8 meest, need sisuliselt arreteeriti. Nendest meestest said kõik suuremal ja vähemal määral klohmida. Nii automaadipäradega kui jalgadega ja siis nähti, et eemal soojakutes käib veel mingi sebimine. Mehed taandusid ära metsa, nendele lasti tagant järgi kuule. Valanguid ja väga õnnelik juhus, et keegi pihta ei saanud. Süüdati põlema 2 soojakut, staabioonale tekitati kahju vähemal määral, sinna visati 3-liitrine kurk süüste vedelikku ja püüti ta põlema panna siis granaadi ja rakettidega. Omoni rünnatrühmal läks seda kiireks. Läti poolelt ainagi hakkab